ami ki kore aru kot kot jai koa toh moi dekhai thakibo para aji toh moi etu ki banabole ase. Sabi toh bakuli para etu ekta kiba banabole ase de. Etu banabo laga toh ki ase koile toh ami khan dukh manu toh looking glass kinibole bishi dukh la ase. Taka poisa lage, etu karne bhangia laga etu moi anishe. Etu ani kena yate lagai dibo de koi kena moi banai ase de, sabi de. Hobo na nai? Ami laga viewers khan, moi etu eneka para toh yate dhalibole ase. Yate eneka sabi, eneka fitting kuri kena looking glass banabole ase de, eneka looking glass. Sabi de. Looking glass koa toh etu ase toh na. Ami eneka dikhai di ase. Looking glass para toh. Sabi de. Eneka banaise moi aji. Looking glass etu bhangi jaise. Toh manu toh chari dise. Moi ani kena yate tai laga board banaise. Etu ekta banaise de. Aru yate bi ekta banai kena ase. Etu toh hang kuribo laga jaga toh yate ase. Aru etu banai dise de. Viewers khan, sai kena khushi pai koile like bi kuribi, share bi kuribi, comment bi kuribi de. Thank you. Niko peziahu. Angami kotha te hoile thank you koa tu peziahu koi.